Wasuruxa médicos qullirinakaxa paro sayantawinakampiwa chikanchasawayapxaraki Universidad Pública El Alto uksankirinakaru ch'amanchasina taqpacha mayiwinakapana. Gobierno uksankirinakaxa amtapxarakiwa descuento payllawinaka iraqaña qullirinakaru paro sayantawinakampi chikanchapxatapata, ukhamarak jan wakichäwinaka uñanchapxatapata Universidad Pública El Alto uksankirinakaru yanapt'asina. Gobierno central uksankirinakaxa jawsayapxarakiwa Universidad Pública El Alto uksankirinakaru mä p'ita aruskipawinaka utt'ayxañataki, maysa tuqitxa mayipxarakiwa taqpacha unxtasiwinakapa suyt'ayapxañapa. Corte Internacional de Justicia tuqinxa wasitatwa equipo jurídico uksankirinakaxa tantachäwinakapxaraki, ukhamata mä p'ita Aguas del Silala, uma jalsuru tuqita tuwaqäwinakampi chikanchasiñataki. Demanda marítima tuqitxa Corte Internacional de Justicia uksankirinakaxa amtapxarakiwa fallo uñanchäwinaka nayrt'ayaña julio phaxsitaki, ukhamata askinjama irnaqäwinakampi phuqhañataki. Gobierno municipal Comanche markanxa apasiwayarakiwa Juegos Estudiantiles Plurinacionales sutini jach'a anatawi, aka tuqinxa chikanchasawapxarakiwa provincia Pacajes, Ingavi, ukhamaraki José Manuel Pando, ukhamata askinjama ch'amanchäwinaka uñanchayasina anatawi tuqitpacha. Hawái, Estados Unidos anqaxa markanxa wasitatwa yaqha explosión ñanqhachäwi jan walt'äwinakampi chikanchayawaya aka markaru, uriq qhatatiwinaka uñanchayasina, ukhamarak juk'ampi yaqha jan walt'äwinaka jach'anchayasina.